I get somebody within my family wey be say I don try help come this country. In the sense that say me, okay, make dem just still dey okay. Dey okay as dem talk am. But majority of them, dem still return back based on say this grant. E don reach here finish. E reach here, spend 7 years, e still return back. Ah, e spend 7 years for this place. I dey tell you this one. Go back by itself, abi dem deport am? No, go back by itself. Na my junior one. I don check Africa. I dey go, dey come. So I'm here and I'm a businessman. Okay. I be import and exporter. Okay, so automatically, I don understand say nothing like home. No matter what, say maybe. How far now? Good day, sir. I greet you. How things now? Thank God. How your side now? God be How the family? God be the You look great. Thank God for everything. Well done, sir. And you too. Sir, e get one or two questions wey be say I wan quickly ask you, and I believe through this very interview, a lot of people will learn. Yeah. Okay, you don dey for this Europe now, and you don also live for Nigeria. You don know the system, and you don know the way wey be say things still dey go here, and also the way wey be say things still dey go for Africa. Exactly. Okay, now, if you get money now, as you dey, like say, okay, you wan go for investment, no be say if you get money, I know everywhere dey good for where you dey. So, okay, you wan go for investment. Yeah. Where you would like to do investment, here in Europe or in Africa? Okay. Or where you be say you fit still advise people to go for, based on experience? Okay. Normally, unto my own way of reasoning, I cannot conclude for everyone. Okay. So, wetin me see as in Nigeria, in blood and in everything. So, by special grace of God, I don dey Europe for long. Okay. So, the best way where I fit invest, wey be say e dey comfortable, no matter, I no understand say maybe the conveniences dey Africa, but na Nigeria, wey be say be my country, wey be say my home, na I fit invest, wey be say I benefit. Really? Yeah, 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 yeah. Because Why you believe so? Why you feel so? Okay, first and foremost, home advantage. Home advantage in the sense that say na there, na be my country. I understand there more than here. And if I should go into detail, to invest here in Europe, no be wetin easy, my brother. Let's be frank and sincere. Okay. And so there are many things wey be say e include, of which you see different kind of things. Me, I no go into detail. So I believe say by investing as a Nigeria, you invest in your home, no matter what. You invest in your home is more better than to invest in Europe. Okay. Yeah. And I believe, sir, a lot of people dey talk say to invest here, e require a lot of paper. Everything must be done in accurate way. Exactly. No corner corner cutting. Yeah, okay. So, but Africa, you fit bypass one or two things. Yeah, okay. Go. And one thing wey you no see am say for that Africa, wey be say you fit bypass one or two things, say e still get disadvantage, like all those kind of wetin you go dey put money and at the end, e no really dey sure for you say the return go really dey okay. I don't know. Okay, good. I understand that word. So what that word wey be say you talk so in the sense that say we know say unto our own way of Africa as we take grow up and the system na so the system still dey. But one thing I believe say maybe where you go do something wey be say you do, no matter say how the something take come, where you do something take when you be say you dey comfortable is better than so where wey be say you do something wey be say at the time you are not assured. Signify say maybe at the time and investing in Europe, processes dey. You understand me so? Processes dey, most especially the side wey be say we reside for Europe. So we understand say I don dey here now. If I'm not mistaken, I don dey here now for about 18 years. Wow. You understand? That is a good number of years. So I consider am say maybe at the time I don check Africa, I dey go, dey come. So I'm here and I'm a businessman. Okay. I be import and exporter. Okay, So automatically, I don understand say nothing like home. No matter what, say maybe some difficulties dey always dey come for that Nigeria. But at the time, there's nothing like home. I believe there than more than investing in Europe because the processes wey be say you want to invest here, otherwise say e require many documents. But the kind of Environment. Body it wey you still dey get, no matter your request, no be say everything I get am. No be say at the time say I no get wetin e require to say maybe me I invest here. But at the time, Based on say, you know, that nature na the character of say maybe between black and white, you know, that thing always dey. No matter what, dem might not prove it to you. But in the sense, I say maybe you don put some certain things advance, say you dey do. There must, but there must All those things will dey come up. E dey come up. So you no fit just get am easily as you get am for your back home Nigeria. Na im make me talk. I understand say Nigeria not too safe for all those kind things, but at the time it's my home. You understand? We come here for hustling. We cannot live here forever. So definitely, na there we still dey get eye. We still dey hope on say maybe we will, that is, whoever relax by special grace. Okay, sir. So that is how. Okay, sir. Another question I wan ask you now. I believe you, thank God you don tell me now that, like, you don dey here now. You no be small pikin for this land again now. No, you no, know in and out. Yeah. And I still believe say before you leave Nigeria that very time, the time we take comot and the time wey be say we dey now, no be the same. No be the same, yeah. I still believe say you don still visit Nigeria of recent to see how things dey go. Regularly. Okay. The opportunities wey be say you don see for here, all the comforts, advantages wey be say you don see for this Europe, especially this land of Italy. Yeah. E worth the risk wey be say Nigerians dey take presently to enter this place? To you, your personal opinion. Oh, no. Okay, as for that, that is the most important thing. Everybody get their own opinion. Yes, sir. So I'm not concluding for everybody. No, your own. So my own opinion, I want to talk. So somebody like me, I no be kind of somebody wey be say dey feel purpose. By special grace of God, I know how I take enter this country. So definitely, it take by special grace of God to make sure say maybe I still dey where I dey so. In the sense say I no deviate from the track. Okay. So the most important thing, I believe say by now, e no dey worthy. E no dey worthy to say maybe because of one thing or the other. Based on say, I know say Nigeria hard, but once you are in your home, you no fit compare am to other person, other person place. So this is something. First, say we get comfort in the sense of say maybe security dey, we get regular light. You understand me? So somebody no fit just do you anyhow. We understand that one. But home is home. I still get that. I still dey make that point. There's nothing like home, because at aspect of that, in the other side, when you see, mo just cover up, many things still dey happen. So that is why I advise people say, man, nothing like home. It's better for you to say, by special grace of God, when you say you do one or two things, when you say e dey legit, when you say no, I believe say God will ever bless you. When you say you prosper for that area. So for Nigeria. So I believe so very hard about that. About that one. Yeah. Okay, so which is in another word now, the risk wey be say we dey take to enter here, you know say I say the enjoyment wey be say dey here, e worth am. E no worth am, e no worth am. E no worth am. E no worth am, e no worth am. No, really. E no worth am because the time wey be say I take enter here, I enter here for about many years ago. So that time, e still dey more better. Compared to this very time. Compared to this very particular time wey be say we dey go through so. Because the population wey be say e come dey here, e come too much. I no wan discourage anybody o. I just dey say my opinion. That is why I get somebody wey be say, I get somebody within my family wey be say I don try help come this country. In the sense that say me, okay, make dem just still dey Dey okay. Dey okay as dem talk am. But majority of them, dem still return back based on say this ground E don reach here finish. E reach here, spend 7 years, e still return back. Ah, e spend 7 years for this place. I dey tell you this one. Go back by itself, abi dem deport am? No, go back by itself. Na my junior one. You understand me? So it's a pity. So what I'm trying to say, and I don still see am for other places wey be say e dey happen. Because no be everybody wey be say this Europe made for. Oh. I don't know whether you understand me. Yeah. No matter the condition, fine say maybe we dey consider here say we dey get easier money. In the sense, not that it's easy. The currency difference, that be the issue. Okay. Yeah, you understand me? Say maybe you get 100 euro, convert am to Nigeria currency, e come become big. That's just the only thing. But you will get stress here more than Nigeria. You understand me? So when this guy come, na my junior brother, my junior brother. So I dey make this, I dey tell you this thing, I say maybe publicly. Yeah, so that people That thing pain me in the sense that say as e take comot, and based on say e say e no fit am. But why? I come still consider say I don still see people wey be say dey do am like that. Wey be say the ground no still fit there. Dem still use their mind take comot. So what I'm trying to say, e no worth am to say make you take risk. Maybe from Libya to Mediterranean Sea, you get yourself to Italy. It's under probability. You might make it or not. You understand? Although na through there I still pass. Okay, na still the Through there na I You still pass. Experience the good and bad of that very place. If you talk of As you dey look experiences, now, I be think say na No, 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 no. I was not here with Godi system. No, if you no tell me now, if somebody I tell you about, somebody will tell me say na No, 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 no. I go tell the person make shut up. Yeah, yeah. Unto Libya, we don do things well well there. Before we be say we come see God, come see help us, we cross. And so normal level is a something of which maybe I no advise anybody because e no worth am. You understand me? So, but who take that risk, take enter? Na make me dey blame my old junior one. I say you don take that risk, take enter here. So automatically, and here come still dey softer more than the way wey be say you dey for downtown. Abeg, you fit show us. Okay. So more than how you dey, but automatically you say here no still fit you. But I no fit come convince am say in the sense that say maybe na im mind dey talk. And really, present of me, he take this, he take go enter Nigeria. So But till today now. Till today now, yeah. So my own junior one. You sure say that man, as you dey talk now, say he no dey regret him own action? As your younger brother, you don find out say whether he don dey regret say why he Actually, that one I no fit just come because why? In the sense, you know, na young boy, and na young boy, na small boy, na just my little one, na young boy. So actually, I no fit make that. I no fit give you that reply. Comments, say, okay. Say that comment say maybe e dey okay because why? You know as all those young boys dey be. Believe say because before he leave, he tell me say if he dey Nigeria, it's more better than say he dey here. But that secret never exposed to me say whether that place dey harder than here. You understand me? So it's something of which maybe e dey every individual body. Some people still dey make am for there. Exactly. Yeah, so and I pray by special grace of God as he make that decision, may God bless am for wetin he desire. Then that is just it. Okay, sir. Like last question now, as you don still dey here now, you don see one or two things wey be say you see say na e be the major hindrance to Nigerians wey be say dey here. For all your experiences, you don waka up and down. Yeah, okay. Nigerians wey dey come, one thing or the other, you don experience anything wey be say this thing na major hindrance to Nigerians for this place? In this very particular country, abi generally all over the Europe? Let us talk about Europe, Italy. Italy, wey be say we reside here. Okay. Normally, at the time, I observe some certain difficulties when, for me, when I come. Okay. In the sense that say maybe this racial system of a thing. Okay. And you know say everybody no fit just be the same. Yeah. At times you fit still get the opportunity say still do your things unto with them. So some still dey, but majority of it, that is, e still dey go on that way based on say maybe we are not one. If you no just compare, that is why I use that word say maybe there's nothing like home. Okay. You understand me? So far somebody go see me now say I dey good, but consider the processes wey I don pass. You understand me? So na all those one. So I no wish anybody wey be say e pass me pass the processes wey I pass. So I pass am now say maybe e dey unto my favour by special grace. If e no fit happen to everybody, Favor you, favor the other person. You understand me? So wetin me see here unto this country be say as long as I say no be your country, that discrimination must be. It's just the ability for you to bear, to make sure say to understand say maybe this one no be your home again, and you are not dealing with the same color, so difference e dey normally. If you wan really focus on your life, consider say maybe you don move for home, you don move for home. So anything wey be say you see here, you adjust to it. So no be the one wey be say you come dey take some kind unnecessary decision in the sense that say maybe where you for come, you no see all those kind thing before. But that is Europe for you. Everybody always dey complain about this, but there's no way we can do it, we do without it. As long as I say we don dey in here. So that is just the fact. So things dey happen wey be say at the time majority no fit bear. You understand me? So somebody wey be say like me, I bear some. I know, you know, normal circumstance, God grace me say I fit bear many things. But at the time, I believe say no be everybody fit bear that patience. That patience. Okay. So that is just the fact, Baba. Okay, last question now. Like people wey be say yes, dem come across this video, wey be say they look Italy one kind, you know. A lot of people as we dey talk now, some dey come, some don tie their shoe already now. dem dey wait for the next weather to move. To move. So when we say that, you understand, all those japa level. The flood side. Okay, you understand? Flood, okay. And so when you go, maybe they will fit come across this video before they move the next morning. Okay, whether you go still encourage them. So wetin you go get to? Exactly. That is the fact. As long as I say they don determine, I advise say maybe at the time not good. I no fit just predict say maybe no fit good for everybody. Okay. So those one wey be say determine say maybe their house, maybe they don move. Most especially say you don cross that border, say you no dey Nigeria again, you don dey that place. So I believe say make you encourage yourself, make you still enter. Okay. By the special grace of God, the processes wey be say as long as I say wetin carry am comot for Nigeria, e understand say maybe in every condition e go fit bear am. So coming to here, I believe say e no get stress for am. Make e still fire down. Okay. Make e try to enter here. Okay. And I pray to God Almighty wey be say all those one wey be say still dey on their way coming. I know the situation of Nigeria is not that easy. As long as I say they don comot for am, make dem make am successfully to here. Okay. And so that is my advice to them. I celebrate you, sir. I agree to you, brother. Thank you so much, sir. God bless you.